Luboń, Aleja Błogosławionego Jana Pawła II. Oferujemy nowe mieszkanie na sprzedaż, mieszkanie komfortowo wykończone, powierzchnia 35 m2, zlokalizowane, położone na pierwszym piętrze nowoczesnego czteropiętrowego budynku z windą. Budynek został oddany do użytkowania w 2021 roku. Lokal składa się z salonu z aneksem kuchennym, z sypialni oraz z łazienki. Jest wyposażony we wszystkie możliwe rzeczy, które są potrzebne do korzystania z takiego mieszkania i jest to również przedmiotem sprzedaży. Opłata do wspólnoty 175 zł. W tej chwili jest nowa promocyjna cena 455 000. Zapraszam na prezentację. Grzegorz Krawczyk, Royal Solutions. Oferta dostępna tylko u nas. Zapraszam.